Hi, it's Honey for YouTube channel here. Pamene dziko lino lili mavuto adzaoneni, monga kusowa kwa ndalama zakunja forex, kukwera kwa zinthu zofunika pa moyo wamuntu, kuchepa kwa mankhwala mzipatala zathu, komanso umphawi wa dzaoneni ndi zina. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Klaus Chilima kudzera ku chipani chawo cha United Transformation Movement UTM agwiritsa ntchito ndalama zokwana 3 billion kwacha Pogula Galimoto zokwana 200 zomwe ndi zachipanichi. Izi zikuza pamene mbuyomu makamaka chaka chatha cha 2021 nacho chipani chomwe chikusogolera mgwirizanowo wa tonse cha Malawi Congres Party MCP chinagula galimoto za mtundu wa pickup komanso basi. Malipoti a newspaper ina yotchedwa The Independent Digest yomwe imalemba nkhani zake kudzera pa tsamba lake la pa internet akuonesa kuti akuluakulu a chipani cha UTM chi akatenga kale galimotozi kuchoka ku kampani yomwe anagulayo. Galimotozi zambiri mwa izo zinagulidwa mu mzinda wa Blantyre. Galimoto zopitilira 100 zagulidwa ndipo zaperekedwa kale kwa akuluakulu oyenera mu chipanichi. Pamene tili mkati mokonzekera misonkhano yokopa anthu pa chisankho cha mchaka cha 2025, anatero mkulu wina yemwe ndi mmodzi wa mamembala akuluakulu ku chipanichi yemwe anapempha kuti asatchulidwe dzina lake. Iye anapitiliza kunena kuti galimotozi zatengedwa kale kuchoka ku kampani ya Stansfield Motors komwe agula galimoto za mtundu wa Nissan ndipo zonse zayikidwa makaka a chipanichi omwe ndi ofira. Mkuluyu anatinso mtsogoleri wa chipanichi Saulos Klaus Chilima asayinirana mgwirizano ndi kampani zogulitsa mafuta monga Puma, Toto komanso Petrola kuti galimotozi zizithiridwa mafuta kamodzi pa mwezi uliwonse. Tikumapasidwa mafuta okwana 100 liters pa mwezi ndipo tikumasintha pa mwezi uliwonse. Mwezi uno tikathiritsa pa Puma ndiye kuti mwezi winawo tikumakathiritsa ku Petrola kapena ku Toto. Anatero mkuluyo akuyankhula mwathamo kuonetsa kunyadira pa zomwe chipani chawochi chikupeza ndi mgwirizano wawo ndi wogulitsa mafutawa. Mkuluyu anati ngakhale izi zili chonchi anthu ambiri ochoka ku chipani cha UTM anachosedwa ntchito mu nthawi ya chipani cha DPP ndipo pano alibe pogwira popeza boma la mgwirizano wa tonse silinawalembebe ntchito. Kotero iye amapempha kuti pamene chipanichi chili kalekileki kuyang'ana zatsogolo makamaka chisankho cha mchaka cha 2025, mamembala awo bwezi atapatsidwa zochita kuti azitha kupeza zosowa zawo za siku ndi siku. Anthu ambiri mdziko muno akudabwa ndi komwe chipani cha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo chatenga ndalama za nkhaninkhani ngati zimenezi zomwe zagwiritsidwa ntchito pogula galimoto zambiri ku chipani chake cha UTM. Mkulu wina yemwe amayankhulapo pandale koma anakana kuti atchulidwe dzina lake malingana ndi ntchito yake anati ndi zodabwitsa kwambiri kuti chipanichi chapeza ndalama zambiri chotere kumachita kuti malonda ambiri mdziko muno sakuyenda kamba kamatenda aja a COVID-19 ndi nkhondo ya ku Ukraine. Kotero iye akukhulupirira kuti ndalama zomwe chipanichi chagwiritsa ntchito ndi zochokera ku njira zosakhala bwino monga katangale ndi zina. Choncho malingana ndi iyeyo Achilima akuyenera kuwulula komwe atenga ndalama zoterezi chifukwa ndi zodabwitsa kwambiri. Pakadali pano galimoto ya Nissan NP300 single cabin ya 4x4 ili pa mtengo wa 30 million kwacha pomwe ya 4x2 ili pa mtengo wa 28 million Malawi kwacha. Komatu ngakhale pali mphekesera zotere kuti mwina chipanichi chikukhuzidwa ndi katangale yemwe akuchitika mdziko muno ndipo ndalama izizi ndi zomwe apindula kuchoka ku katangaleyo. Mlembi wamkulu wa chipanichi a Frank Tumpale mwene fumbo watsutsa izi ponena kuti ndalama zomwe agwiritsa ntchito pogula galimotozi zachoka kwa ofuna kwabwino a chipanichi
ochokera mdziko muno komanso maiko ena akunja. Iye anati mwa malamulo chipanechi sichikuletsedwa kugula galimoto mzamtundu wina uliwonse ayi, popeza kwa iwo akufuna kuti athe kutumikira anthu awo mosavuta. Mayankhulidwe otere apangitsa a George Pili, yemwe ndi woyankhulira pa nkhani za ndale mdziko muno, kupempha chipani cha UTM kuti chiyike poyera omwe awathandiza ndi ndalama zogulira galimotozi. Kwa iye anati akatero ndiye kuti mphekesera zonse zisiya kumveka, popeza anthu adziwa choonadi. Naye mkulu wa bungwe la Center for Multi-Party Democracy CMD Akizito Tinthani ati ngakhale lamulo la Political Parties Act limalola zipani kupempha chithandizo kuchoka kwa anthu akufuna kwabwino, lamulo lomwelo limanena kuti zipani zikuyenera kuyika poyera omwe apereka thandizo lawo, monga ngati ali munthu chabe akapereka ndalama yopitilira 1 million kwacha ayikidwe poyera, pomwe bungwe limayenera liyikidwe poyera ngati lapereka ndalama yopitilira 2 million kwacha. Kotero malingana ndi Atinthani opa katangale komanso mchitidwe oyika nkhwapa anthu andale monga nkhani za Azoneth Satar, chipanichi chikuyenera kuyika poyera anthu onse omwe awathandiza kuti agule galimotozi. Patangotha nthawi yochepa chabe patamveka mphekesera zoti wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Klaus Chilima pamodzi ndi chipani chawo cha UTM agula galimoto zambiri pakamodzi. Mkulu wina wokhuzidwa yemwe dzina lake ndi Gosten Jinseu anapempha bungwe lothana ndi mchitidwe wa ziphuphu komanso katangale mdziko muno la Anti-Corruption Bureau ACB kuti lifufuze chipani cha UTM momwe agulira galimoto zawozi komanso komwe atenga ndalama zogulira galimoto zambiri chonchi pakamodzi. Kudzera mukalata yomwe analembera bungwe lofufuza katangaleli achimsewu ati apempha kuti afufuze chipanichi malingana ndi malamulo a Political Parties Act omwe amalamula zipani kuulula komwe atenga ndalama komanso kupeza thandizo lawo. Mukalatamo mkuluyu anati popeza chipanichi cha UTM chilibe aphungu ambiri mnyumba ya malamulo, ndiye kuti sichimalandira thandizo lililonse kuchoka ku boma, ndipo sichingafufuzidwe ndi boma, ndi momwe chuma chawo amachigwiritsa mchito ija amati auditing. Kotero popeza anthuwa sangafufuzidwe mu njira iliyonse, iye ngati mzika wa dziko lino wadabwa ndi momwe chipanichi chagulira galimoto zawozi zomwe ndi zambiri pa nthawi imodzi, ndipo iye akupempha bungweli lifufuze kuti apeza kuti ndalama zawozi za mtundu umenewu. Poyankhapo mneneri wa bungwe la ACB a Inglita Ndala anavomereza kuti alandira kalatayi ndipo ayamba kufufuza molingana ndi malamulo ndi mphamvu zomwe ali nazo. Komatu mlembi wofalisa nkhani mchipanichi a Frank Mwenefumbo atafunsidwa za nkhani anakana kuti chipani chawo chagula galimoto zokwana 200 pakamodzi zomwe mtengo wake ndi 3 billion Malawi kwacha. Iye anati chipani chawo chagula galimoto zokwana 11 za mtundu wa pickup, ndipo agulira aphungu awo a nyumba ya malamulo omwenso ali wokwana 11 ndi cholinga chakuti zizitumikira mntchito za chipani zosiyanasiyana m'madera mwawo. Iye anali wodabwa ndi mkulu yemwe akutchedwa kuti ndi Gosten Jinseu, yemwe akulimbana ndi chipani cha UTM pomwe zipani zina zinagula galimoto koma sanakazinenere ku bungweli. Sitinagule galimoto zokwana 200 ilili ndi boza lalikulu. Zipani zambiri mdziko muno zimagula galimoto kuti zizitumikira mntchito zawo. Mchifukwa chani ameneyo akulimbana ndi chipani cha UTM chokha? Anatero a Frank Mwenefumbo. Mu chaka cha 2021 anthu anali wodabwa komanso kukhala ndi mafunso ambiri ataona chipani cha Malawi Congres Party MCP chitagula galimoto zokwana zisanu ndi zitatu 8 za mtundu wa Toyota Hilux komanso basi kudzera mwa mneneri wawo Amoles Munthali.
Chipanichi chinati ndalama yomwe anagulitsa mchito Pogula Galimoto inali yochokera kumalo omwe anagulitsa game complex mu mzinda wa Lilongwe. Zipani zambiri mdziko muno sizimaulula komwe akupeza thandizo lawo, ndipo zimangoti ndi anthu akufuna kwabwino omwe athandiza. Izitu zakhala zikukolezera katangale, popeza anthu akufuna kwabwinowa amadzafuna cholowa monga kulembedwa mchito kapena kupeza ma contract chipanicho chikadzalowa mboma. Kutero mu chaka cha 2018 kudzera mu nyumba ya malamulo, boma linapanga lamulo lotchedwa Political Parties Act lomwe likumawumiriza kuti dzipani ziziulula komwe atenga ndalama zawo poopa mchitidwe wakatangale komanso ziphuphu.